Къаналла иза бух боцу хаарийн хӀорд бу. Дуьнен чохь хан яккха вахавелларг цкъа кхача везаш ву цу сийлаллин хенан. Вай къоман Ӏадат ду ца хууш тӀехь воккхачух дагавала олий. Церан хьажар таллар, церан ойла само, амма къамел хьекъалан мор. Тхан съёмочни тоба ши къано волчохь хилира. Дагадовла хаттарш а кечдина, вай кегийчарна пайдехь дерг довзийта аьлла некъ баьстира оха. Шайн цхьаццарралц кхача ца лучу гӀуллакхаш тӀехь карийра тхуна уьш, мало а йоцуш, дегӀ тишделлехь а, дог ца Ӏачу гӀуллакхаш тӀехь. Цхьа шатайпа нохчийн къамел ду вай баккхийчеран. Оьздангаллин а, лела хаарийн а. Цара хотта могуш-паргӀат тоьар ду, хьенна а дог эца. Шу марша догӀийла аьлча, сан хӀун ду аьлча, шуьца долу маликаш марша гӀаттар ду. Вайна ваьш дӀалела мотт вай. 70 малик хьайза доцу ког боккхуш яц хьо я цхьа а адам. Хьо йоьддачу метте догӀуш ду и маликаш хьоьца де хьуна. Вай де хьуна, зуда ялийча, нускал чу арадовлуш, вай тергал ца доккху вай, дой? И сайн, суна Дала дукха хӀуманаш сайна гайтар ву со гӀена хила. ТӀаккха и нускал чу арадолуш, оцу хьаша дехьа-сехьа веача, оцу хьешана ма-гӀаттара, кхаа дийнахь, кхаа буса оцу нускална гӀаттар тӀехь ду аьлла ду. ХӀунда аьлча боху, цкъа а хьолаца язйолу хьаша ю боху, цкъа а хьолаца дахказа долу малик ду, цуьнца даьхкинарш, цуьнца цаьрца болу лерам а гӀаттар тӀехь долу. Аса и дийцахь дерсаг, Дела тхан ойла, аса дерг Дела Ӏалашвала ди, жайнахь дацахь, и даккха мега долуш ду иза. Кегийчеран гӀиллакх-оьздангалла хьалхалерниг, таханлерниг хетарехь, мел хийцам болуш ду аьлла хаттар дира шинге, жоп кхачам болуш делира. Со бер долуш дийна схьа, и Делан дерг хезаш ву боху долу дош, сан лерришна хезначул тӀаьхьа кхуза чу хьалхара хан йогӀу иза. ХӀара мотт оьгӀазле а ца бийна суна, харцле а ца лийна, оцу шиннах ларло ца хета. Тахана цхьаболчу нахана шаьш хӀуъа дийцича а бен ца хета, дош хийцича а бен ца хета, дош хийцича, цхьа хӀума барт бина цхьа дош хийцича, тоба дича, тоба дохийча а бен ца хета. ХӀокху заман чохь санна дика хила аьтту болу зама цкъа а хилла а ма яц, ша йиш яц. ХӀокху заман чохь хьажал тахана, аса олу берашка а олуш де, кхин хӀумма а ца хилча, оцу телевизор чу хьабеш болу хьехам тоьар бара адамна олуш. Миччахьа ваьлча хьабеш бу кхин, буй? ТӀаккха тахана санна и хьанна гина, и гина хӀума ма дац и де. ТӀаккха уггар чӀогӀа стаг, тахана жима волчу хенахь, хила ца гӀоьттинчух къамелаш воккха стаг хир ма вац цунах. Со жима волчу хенахь, сайн молла леллехь, тахана сан цхьа а дийца хӀума хир ма дац, хезарий? А хӀинца хӀун хала ду? Хьайн молла дина лело йиш ю хьан, новкъа дӀахӀоьттарш миччахь дан йиш ю хьан, хӀинца хьан хьоьхуш дай бу хьуна. Кхин хӀума а ца хилча, долу хӀума а маьрша а ду, хаза а ду, сийлахь а ду. А дин сайга сий деш дерг коьртаниг хӀун ду аьлча, бусалба дин ду боху. Динех коьртаниг хӀун ду аьлча, ахь дин хьайна тӀе а лаьцна, цу динахь хьо нисвалар ду. Баккхийчара къамел деш улле а хиъна Ӏийна со, тхан дедас лелийна ву со. Сан да суна, сан да сапожник хилла. И суна просто хӀинца иштта цхьа марчо еш Ӏийр бен, кхин дага ца вогӀу. Тхан дедас лелийна со. Цо де хьуна, шен де хьуна, юха ши говр хӀургом а яра. Со хьалха а хавой де хьуна, ворданца, хӀургомца. ДӀа а схьа а урд дара дуьйш. Цига а вуьгура, асара а вуьгура. ХьаьжкӀа тӀеюттуш, цӀа яхаш, охьаясош, ишколе а оьхура. Ши ког берзина де хьуна, ишколе води чу эккхаш хуьлура. ХӀетте а деша а даьлла. Деша а дуьйшура дика. Сан тӀоьрмиг де хьуна, Делан Къуръанара до боху, салтий бара кхуза балийна. Цара охьакхоьссина чо а дуй, Дела нах бина аса, айса оцу чо а яха тӀоьрмиг. Валла бинах. И чо а де хьуна, тӀоьрмиг бина, оцу тӀоьрмиг чохь. Сайн и чӀогӀа тӀоьрмиг хетара суна. ХӀинца паспорташ де хьуна лело ца беш, схьабеш. ТӀоьрмиг эца де долуш а вацара, я эца кара а ца бора, я бан а бацара. Таханлера жима стаг, къонах шен Ӏер дахарехь оьздангаллин кепаца хӀотта а хӀуттуш ваха везаш ву. Цхьана заманчу тхо а даьхна йоӀ бӀаьрг санна аьндариг лардеш, таханлера раж кегийчаьргахь ю бохуш дийцира кхушим. Таханлерчу дийнахь де хьуна кегийчу нахе со ала хӀун ду аьлча, со а хилла, хӀорш санна жима а хилла, кхарал жима а хилла, гӀазкхашна юккъехь а хилла, бригадехь а хилла, харцахьа лелачу меттехь а хилла, Ну, со оцу хӀуманашца гӀуллакх долуш ца хилла. Сайн цӀе ларъяр, шайн ден цӀе ларъяр, ден цӀайн цӀе ларъяр, шайн тайпан цӀе ларъяр, шен сий лардар дуй, иза ду-кх суна кегийчу нахе алар дуй хьуна. Воккха хир ву и дуй хьуна. Ах, саг бусалба ца хилчахь, цунах саг ма ца хуьлу. Бусалбий, керстий къастош Дала доссийна ду. Пайхамар а ваийтина, Къуръан а доссийна, тахана дуй хьуна хьажал. И Дала ша дуьнен чу мел кхоьллина долуш долу дегӀ, са шен-шен дакъа долуш долу Делера цхьа. И ши дакъа адамийн кара дӀадерзош дуьнен чу лаьцнарг хӀун ду аьлча, бан хууш наха беш болу хьехам бу боху. Дешна валахь, Дала хаийтина валахь. Озаллехь шен сица декъало йолуш волу Дела хӀун ду аьлча боху. Цхьана дас цунна хьехам бича, дӀахезча, цунна хьа а бича, цуьнга ла а дугӀий, шеца дӀадаккха деза хӀума дӀа а доккхий, хьалаэца деза дика хӀума шеца хьала а эций, цхьана харцахь цӀийла новкъа ша воьдуш, цхьана дас некъ бийца новкъа валар санна, юьззина шен декъало шен кара ерзо боху. Хьекъал, кхета, иман долу саг. Озаллехь шен сица докъаза йолуш волчу саг хӀун ду аьлча боху. Шена цхьана дас хьехам бина, дӀаваккха а, дан хьенех бен варий а бохуш, хьехам бешах а ца веш, иштта хезнера суна а бохуш, дӀадо, шеца дӀадаккха деза хӀума дӀа а ца доккхуш, хьалаэца деза дика хӀума хьала а ца оьцуш. Шен юьззина шен дакъаза валар, шен кара ерзо цо боху, и Далла гена дӀакхаьчча ваьллачул тӀаьхьа, хӀара суна ца хаьара, цуьнан вала меттиг йоцу. ГӀиллакх ду-кх коьртаниг. ГӀиллакх ду, кӀезиг ду-кх. Некъ хадабар хӀун ду ца хаьа, цигаьрка узар хӀун ду ца хаьа. Воккхачо аьлларг дуй хьуна, баш дуй хьуна, цу хенахь санна, тергал ца до. Цхьа жимма дуй хьуна, лартӀахь белахьара бакъахь дара-кх хӀинцалера кегий нах. Вайначул хаза мохк хьенан бу, ярташ, адамаш, бераш, кегийнаш, тахана дерриг доцуш яьккхинчу хенца хааделла, шен махке кхочушдерг хир доций. Бадар ваха йиш яц, дӀасаваха йиш яцара нехан. Маьрша а дацара дӀаваха, хьаваха. ХӀинца миччахьа ваха йиш ю, миччахьа ваха машен ю, миччахьа ваха а вохуьйту, вахийта аьллачуьнга дӀа а вохуьйту, хьа а вохуьйту. ЧӀогӀа паргӀат ю хӀинца. ХӀинцал паргӀато хила а ца хилла. Аса и боху цундела, и хӀара санна волу паччахь хир вац. Вай цӀа даьхкича хьуна а дуй хьуна, дӀа а, схьа а ваха маьршо ю, паргӀато ю. Цуьнан хенахь, и жима саг ву и дуй хьуна. И цо беш болу болх цуьнан хенахь, Дала ша къахетам бина, гӀо деш ца хилча, балур бацара цуьнга дуй хьуна. ТӀаккха хӀунда аьлча Делан гӀо деш ву, дикачу хӀуманна хьо араваьлча, Дала гӀо до дуй хьуна сага дуй хьуна. Дала ша боху, хьо шена тӀе вирзи боху Дала. Шен къахетам хьуна, шен къахетам хьуна го бийр бу ша боху Дала. Хьо шех дӀахьийзи боху, шен къахетам хьуна тӀера дӀахьийзар бу боху Дала. Ша аьлларг ахь дой боху, ахь аьлларг ша дийр ду боху, хьан дукъа жоп лур ду боху. Бусулба нах вовшах лелаш болчу махка Сири дӀа а оьхуш, цигахь хӀаллакьхуьлуш лаьтташ бу. ХӀинца мехкарий цхьаьна бу боху цига дӀа а оьхуш леш. Аса деш декъалло, сан 1000 кӀант хилча, 1000 кӀант цхьаъ вохуьйтур ма вацара цига. ХӀунда вохуьйтур вацара? Дика дагадеха, дика элахь, Дела реза хуьлда, дагадаийтина. ТӀаккха цига воьдуш хилча, вахар муха тӀедужура аьлча, вай паччахьий дуй хьуна, Рамзаний, вай муфтиятий, цара хьан хаам бина, иштта хьуна гӀо оьшура шуьгара аьлла. Цара гӀо а дехна, кхузахь цара совет дина, барт бина, тӀаккха дуй хьуна, делахь, шу доьлхий лаьара тхуна хьенех, минех аьлла, цара дӀахьажийча, тӀаккха зуьра тӀаьхьа дара вай дуй хьуна. ХӀинца хьенан бертахь воьду хьо? Ден-ненан бертахь воьдий? Я паччахьан Ӏедалан бертахь воьдий? Я муфтин бертахь воьдий? Мел доккха эхь ду и. Мел доккха эхь ду, мел доккха валар ду и. Я Дала а дитина, цигахь сом ло аьлла, цу соьман тӀехь цига вахана велла цӀа вала. Оцу Ӏарбаша хьалха нохчий бара кхуза бахкана. Баьхкина нохчий бара ца алийта, аса сайн духа дийр дара. Ах, Сири пачхьалкхе оьшур яц, оьшург ца хилла вай кхузахь цӀена бакъ ду. КӀеззиг боцчу доьзалийн да ву Салавди. Таханлерчу дийнахь 16 бер кхаба а кхаьбна, нахана юкъе даккхар дуккха доьналла а ницкъ бу. Сох дӀакъаьстина, хьажал, 16 доьзал дуьнен чу ваьлла нохчох ду. Оцу кегийчу нахана хазийта дуьйцу, 16 доьзал дуьнен чу ваьлла со волчохь. 12 йоӀ, виъ кӀант. ХӀинца 11 зударш бала мара болуш бу, оцу 11-нна дуй хьуна, 7 герга саг ву-кх дан. ЙоӀ, я кӀант, я кӀант. А берийн бераш тӀехь багара бича, 40 кӀант хӀетте а ву вайн дан, 40 кӀант. ТӀаккха 50 сов йолуш йоӀ ю цӀа. Йоккха эскар дац, дуй? Оцу бахьанера цхьана вай хӀун дебар, шайн тӀаьхье дебар. И гӀоле ма ду, шайн жималла, шайн къонахалла, шайн оьздалла, Делан новкъа дӀахьовзийча. И ду сан цаьрга ала дезарг, и ду сан веза хьалхарчу Дала ша. Веза хьалхарчу Дала, сацо мел хан шин дегӀан даг чу, цхьатерра хьан ницкъ кхочуш волчу Дала ша. Ша реза волуш, шен къайсанца вай массо а бу, вай нохчий, бусалбанийн сийлалла даг чу цхьатерра хьан ницкъ кхочуш волчу Дала ша. Ша реза волу хьекъал, кхетам а белла. ЦӀерваьлларг, галваьлларг Дала меттавалойла, цӀа беза бойла уьш тӀехь. Жимчохь ца хета, ша цкъа а къанлур ву олий, гуттар дог-ойла йо къона лаьттаран моьтту. Амма вай мел и тӀе ца лаца гӀертарх, замано гойту и де хӀоранна а тӀехӀуттург хиларх. Вайн гӀиллакхал хаза а долуш гӀиллакх дац, цхьа а метте а. ХӀинца хьажал таханлерчу дийнахь хьаша лоруш хилалаш пайхамар боху вай. Цигга хьаэцна ма ду вайн гӀиллакх делахь, хьаша лоруш хилалаш боху пайхамар. Хьаша аша лорий боху, ша леринарш ду шу. Ша лорий аша, Дела леринарш, Дела леринчун ялсамани ю. Хьаша ца лорий, ша ца лерина ду шу. Ша ца лерина, Дела ца лерина, Дела ца леринчун жоьжахати ю. Я къамел дан а дац. Берриге а махкахой, хӀокху тӀееана езачу хенца декъала беш, вистхилира сан шина турпалхо. Оцу веза хьалха волчу Дала ша хӀокху мархий баттахь, и марханаш кхобуш волу бусалба нехан марханаш Дала къобалдойла. Хьегаш долу хи Дала мел яздойла церан. ТӀаккха ламаз къобалдойла. ТӀебеана мархий бутт кхаба, шайн ламаз де, еза хан ю, хӀара еза хан лар а е, дийца ца дезарг а ма дийца, гӀуллакх доцург а ма дийца, шен дуьхьа Ӏибадат а деш, хӀокху баттахь динарг чӀогӀа деза а ду, массо а баттахь дечул. Иштта шен Ӏибадат а деш, ша мукъалчу хенахь соьланаш хьовдош, Ӏе-Ӏедара. Уьш баьхна шайн дай цӀе ца йожо гӀерташ, шайна тӀехь даха дика дерриг дебош. Цара ца боху: «Ма тов Ӏе». Цара далхош дерриг даха шайн леларех масал дай. КхидӀа тӀехь тӀебогӀурш шу леларех бустам хила бехар бу.